suak vet ni la, i zawh nung maw tawh. A lian 9, a lian 10. Piancil a lian 9, a lian 10, a lian 9 pan pan ni, neu khat pan maw. A nute no, a nung a tu nuam sam, cei pai bia maw mai ah. Tangvalte mai ah pai maw ah. Tangvalte nung a tu phei maw. Mah nung lam maw sikha hong thei cei maw. Mai lam pai maw. Hale, Piancil a lian 9, a neu 1 panin ah 7 dong sim ni maw. Hale, simkhawm ni. Pasian in Noah le a tapate thupha pia a, amaute tungah pung unla tampi pha in leitung dim un. Note pen leitung ganhing khempeuh, huih lak vasa khempeuh, leilakah a bokvak khempeuh le tuipi ngasa khempeuh in hong kihta-in hong zahtak ding uh hi. Note khut sungah tuate hong kipia hi. A nungta a gamtang peuhmah note adingin an hi ding hi. Kunghing khempeuh ka hong piak bangin na khempeuh zong note kong pia hi. A nuntakna ahi a sisan pen a sa tawh na nekhawm kei bek ding uh hi. Mi khatpeuh in hong thah leh ama tungah sihna dan ka pia ding hi. A hong that ganhing peuhmah ka that ding a, mipihte a that mi peuhmah gim ka pia ding hi. Mi a that peuhmahte pen midangte in amah that ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ama lim bangin mi bawl hi. Note pungin khang unla, leitungah tampi tak piangkhia-in tampi pha-in khang un, a ci hi. Tua ciang ci phot ni maw. A lian, a neu 7 dong maw. A le, Piancil bel 1 panin a 8 ciang bang zo i cia, tua i sim takte bel tel nop maw taw, i simsate zong om kik maw. Ahi zongin ah, en dih ni le sung. Pasian in Noah le a tapate thupha pia a, amaute tungah pung unla tampi pha-in leitungah dim un ci ngiat. Adam le a zi pen leitungah pung ding, leitung dim ding, leitung zo ding, a tawpna bang ci ei, uk ding ci maw taw. Scholar tampi takte na a tuhna hi pen ukna zong kipia kik ci napi in, ahi hang a Lai Siangtho lianah tua ukna piakna om vet lo maw. Ahi zongin ah leitungah dim ding, ahi hang vanglian veve ding, bang hang vanglian ci thei hiam cih leh ganhingten kihta ding ci maw. Ahi a leh ganhingten kihta ding ci. Tua ahih man leitungah a pung ding a tam ding ah, tuicin tun khit tak ciangin ah Topa in Noah te tate innkuan teng thum maw, thupha pia ngiat in ah Noah te bel ta nei kik nawn lo. Tua ahih manin ah Noah tate teng thum, innkuan thum pen thupha pia in ah, note pung unla leitung dim kik un. Adam tungah a cih mah bang lian a gen kik hi. Ahi zong a gen lo khat pen bang hiam cih leh ukna aana pia lo hi. Bang hang pia lo? Dawimangpa'n na la khin ahih ciang kipia thei lo maw. Ahi a leh i sim kha ia tua. Sim kha ci ve ua, nungin sim ve, Piancil a lian 1, a neu 26, 27, 28 maw. Sim leng tuate bang ci, ukna aana ci ngiat maw, kipia ngiat. Ahi hang a lian 3-na i tun takte bang ci, Satan in khemin tua ukna na laksak. Tua ukna pen kua'n hong la kik ahi? Jesu in hong la kik ahi ve tua ukna. Amen. Tua pen eite tung om hi. Noah taten ngah kha lo hi. En ngah kha hi hang. Na giate kiang ukna aana nei hi teh ci vo. Tua ciangah i innkuante khawng uk nuam kei pong hi ve. I uk zawh loh hang maw. Aana nei phawphawt hi ciang uk nuam kei pong. Mi khawng uk nuam pong. A uk ut pong hi ve maw. A hang pen in ah ukna aana Jesu in hong pia kik ahih ciang maw. I zat nading dang om tuan lo ahih ciangah. Ahi zongin a taktak a Satan tungah ukna aana nei ding hi hang e, hih leitung ah maw. Nuam a sa ngiat dingte. Note pen leitungah ganhing khempeuh, huih lak vasa khempeuh, leilakah a bokvak khempeuh le tuipi ngasa khempeuh in hong kihta in hong zahtak ding uh hi. Note khut sungah tuate hong kipia hi. a piakna a hang pen nidangin ah Adam tungah tuate kipia mah hi. A piak hang tuate pen ama uk ding ahi ve. A nek ding hi lo. A nek ding pen huan sungah singkung singgahte kipia hi ve. Ahi a leh ankungte kipia, sa kipia lo hi aw Adamte nupa pen. Ahi hang hih Noah tate thum innkuan ciangah pen bang kipia hiam cih leh sa nek ding kipia in ah sa nek kipan ta uh ahi ve. I sa nek khawng ei pat hi lo, Noah tate pat ahi ve. Ne, sa nek kipan maw amau. Hih tengah a nungta a gamtang khempeuh note adingin an hi ding hi ci ngiat hi. Kung hing khempeuh ka hong piak bangin na khempeuh zong note kong pia hi. Na neu lina ah a nuntakna ahi a sisan pen a sa tawh na nekhawm kei bek ding uh hi. Sisan nek loh ding pen thukham pan kipan hi peuhmah lo hi aw. Sa nek dinga Pasian in mihingte sa ne thei ci-a khua na piak ciang a si ne thei lo ding a ci pah hi ve. Tua hi cianga sangoi sungah sasi mah om leh na cih teitei pia khial na hi ve ua. Lai Siangtho a lehdo na hi ve ua. I sim kha yak ua, a neu lina sim khawm ni. I mangngilh loh nading ka cihna hi ei. A ngoi a, a si mah pa le lim ci teitei no ciam maw. A lim ding a dang thun leutei lelei. A neu lina sim khawm ni ei. A nuntakna ahi a sisan pen a sa tawh na nekhawm kei bek ding uh hi. A sa bel ne thei. Ahi hang tua sisan pen nekhawm lo ding ci nungsang bangci ne lo ding cihna hi ve. A kigawh le bangci a si teng lakhia ding. I mawk ahi ve. A taktak a maw sa i gawh ciang a si om kei le a sa lim ci pan ahi ve. Ci ciat ah. En a si teng pen ei a siahte pha do hi ei. A khal si khal khawng maw taw. Bak lala kei thaingte bang maw. Ne lala tun Vietnam sai khawng pai lete. A Vietnam style soup pen. Ngoi antan tawh bel kituak khol kei in maw. A Vietnam soup, amau Vietnam style lian pen sasi tawh hong pia ngiat e maw. Pawlkhat bang a hing, a hing, yikhete ta koih maw. Tua pen a sa sungah koih le tui mang e sisan deda maw. Tua pen limsa ngiat tua mau. A sigim, a hing nam pen limsa. A hiang Lai Siangtho ne lo ding ci. Tua ahih manin ne lo ding hi hang. Amen. Na giate kiangah ciamteh na kici vo. Amen. Hey. Sawltak a lian 15 en dih ve ua le. Sawltak a lian 15, a neu 25. A neu 20. Sawltak a lian 15, a neu 20. A neu 19 pan sim ni aw. Sawltak a lian 15, a neu 19. Khat le simkhawm ni ei. Tua ahih ciangin keima ngaihsutna ah Pasian lamah a kihei hih Gentile mite nawngkaisak lo zaw-in milim biakna a kizang an khempeuh a siang lo suak ahih manin a nek loh nading uh, numei tawh khialhnate panin a kikep nading uh, a si luang khiasak loin a kigawlmeksate le sasi khat peuhpeuh a nek loh nadingun lai i gelh zawk ding hoih ka sa hi ci. Nungzuipite Jerusalem ah thu hong kikum in ah, Gentile mite, Israel minam ahi lo, Judah mi ahi lote hong pianthak takteh, amaute in koi bangin nungta ding ka uh hiam? Pasian deihna bang nuntakna koi bang hiam a cih takteh, nek le dawnte a gen uh takteh, hih tengah bangci gen hiam cih, milim biakna kikoih an peuhmah siang lo ahih manin ne thei lo ding. Kawlpawi an zong ne lo ding cihna hi pai aw. Milim biakna neihsa uh ei maw? Na i theih dia, en bel, amau huan tawm hi a ci hi dek lo. Amau maw, tua Kawlpawite a huan uh takteh maw, amau a ciap ma nangawn a tawm khat lakhia in ah, a phei a sen a koih in bia phot ahi ve. Tua ciang amau ne pan ahi ve. Tua cianga a Pasian kiang ua tua koih khit cianga a om lai khempeuh teng pen a dawi lawnsa vive ve, neksa ciapsa maw? Tua na nek uh le hoih lo, Topa deih lo ci maw? Kidawm vo. Uisan lo ding, amen. Tengah bangci, numei tawh khialhnate zong bangci, kikem ding ci ngiat maw? A si luang khiasak loin a a kigawlmek, cinopna ak khawng gawlmek hi ziau viang maw? Siluang khiasak lo a kigawlmek ak khawng zong tuate ne thei lo ding, a siluang khiasak ding, si pongpong ne lo ding hi mawk ahi ve. Topa tangzo ding thupha hong pia ta hen. Na si na duh luat uh le tawm khat hi a, at ciau na ne ne leu cin. Na wife in maw, bangmah ci ken ce, amen. Kai le dena pai kik dih ni. Pasian kammal cihte zui leng maw? Ei a ding zong hoih, nambat khat. Nunga Daniel thugen pa dana a Pasian bia ci nai kei un, a lam mahmah cian mai din hoih ci ven maw? A tua ngiat zong a cian mai dia zong hoih pai ve. Amen. Amen. Nakpi ci ve ua. Hei. A Pasian lungdam pen thu khat tua pen en zong mu thei lo, za thei lo ci mai ni. A lungdam pen lungdam lua hi maw? Topan a kammal tungtawna i nuntak le lungdam lua. Tua pen genna vet om lo. A hiang tua pen kimu thei lo, kiza thei lo, lungdam hong ko lo ahi cia maw? A hiang a kithei khat pen na nuntakna na cian mai di hoih mahmah hi maw? Amen. A neu ngana bang ci hiam cih leh mi khatpeuh in hong thah leh ama tungah sihna dan ka pia ding hi. Ei pen thuciam lui ah zong, bang ngai a, Mosi te thukham ah maw, at ngiat. Mi khat a kithat leh bang ci, a bil a atkhiatsak leh bang ci, ama bil zong atsak ding. Mi khut khat a tansak leh bang ci, ama khut zong tan ding. Kithuksak ngekngek maw Pasian in. Thukkikna Pasian in ci ven maw? Thuksak ngekngek. A nuai bang ci hiam cih leh a hong that ganhing peuhmah ka that ding a ci ngiat ei. Sahang khawng in tun khangluite'n a gen ngei uh. Ka neu lai khawng in ah, khanglui ciang i pute in mawk in maw? Ei zong kikhanglui ta hiam thei lo. I pute khawng a gen takteh sahang sapi khawng in ah mi a that leh amau a kamsia ci ve. Bang hang hiam cih leh tua mi kha ahih kei leh a mi a kem kha nin maw? Tuate'n sa pen a sih dong delh hi ci mawk ahi ve. Bawlsia ngiat, nungtasak lo ci. Tua ciang ganhingte'n zong pen a kamsiat mahmah uh ciang mihing hong hih pan hi ci ahi ve. Tua lopi a hih nuam lo ci maw? Bang hang hiam cih leh hong hih leh amau si ding ahi ciang a. A nuai bang ci lai hiam cih leh a mipihte a that mi peuhmah gim ka pia ding hi ci ei. A mipih cih takteh i mipih Zomite sih nading khawng, gentheih nading khawng na vaihawm le nang zong genthei ding cihna hi ei. Buai ding cihna maw? Neu gukna, mi a that peuhmahte midangte in amah that ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ama lim bangin mi bawl hi. Mi i that leh Pasian in kei banga ka bawl ahih takteh kei hong su hi teh ci hi ve. A tawpna limtakin gen leng, nang le nang na kithah leh zong Pasian a sukha na hi ve. Topan dop bawl tuan lo ding. Topan koici thah ding, tua pen hong thahna in tawntung meili piang puak ding hi ve. Tua pen hong thahna hi ve man. Lai Siangtho ah Jesu in bang ci, na pumpi uh hong that in ah, na kha uh a susia thei lo dawi mangpa kihta kei un ci. Ahi zongin na pumpi uh zong that thei, na kha nangawn uh hell ah a khul thei Pa, Pa Pasian na kihta un ci. Tua manin i kihta ding ahih leh Pa Pasian hi a, tunin a thu mang ding Topan thupha pia ngiat ta hen. Denin zong Sia Piang tawh Benny Hinn in ah, zan ni a Benny Hinn in ah Kenneth Copeland te conference pi ah thugenna khat ngai kha kai ve vua. Mah kia Sia Piang kia hi ngai di ve cin. Bang gen hiam cih leh a hun tawp kuan tak ciang a, a gen khat pen Jesu hong vaikhakte mangngilh kei un. A dangten gengen ding hi, ahi zong Jesu vaikhak mangngilh kei un. Tua pen Pasian kammal ahih manin a tangtun loh phamawh hi ci. Dena i sim, Sawltak a lian 15, a neu 19, 20 i sim maw, sisan nek loh ding, numei tawh mawh loh ding. Tuate pen nungzuipite a kikup uh ciang i hoihsakna, kei hoihsakna ah hih hi leh zong amau dingin ah kituaktan lel, a dang van gik pia nawn kei ni a ci ahi ve. Ei Judah mite tan bangin amau tangsak dah ni a ci ahi ve, a taktak ah maw. Ahi hang Benny Hinn in zan ni a a genna bangci gen hiam cih leh, Jesu in kong kawcik tawn un, tua in nuntak tawntungna vantung Pa Pasian kiang hong puak thei ci hi. Tua ahih manin ah tu lai tapidawten kong kawcik ki-ut loin a tanzau bek ki-ut hi. Pasian na sem leng zong mite pahtak ki-ut, mite pahtak ding kigen, mite deih ding kigen. Pasian na sem leng zong mite a dia kisem Pasian a dih nawn lo. Tua ahih manin limphatakin ngaihsun un. Tua nungah Jesu'n bang gen lai hiam ci leh ci. Tua teng a gen khit takteh thuhilh man lo ahih kei leh prophet man lote na kidawm un ci-in gen hi ci. Tua prophet man lo a cihte kuate hiam cih leh Jesu in vantung tun nading haksa mahmah hi ci napi in vantung tun nading baih mahmah hi a cite pen prophet man lo hi pah hi ci. I tel hia? Jesu cih tawh kilehngatte bang ci, a man lo hi pai ve, a zuau hi pai ve. A zuau thei kamsang i cihte pen Jesu'n kong kawcik tawn leu cin Pa kiang tung nuteh a cih pen kong kawcik kul kei e, tun nading baih lua hong cih leh tua pen kamsang man lo zuau thei kamsang hi pai ci. Hong gen lian takte ka om hong phut ve vang, lut ve vai tua kammal maw? Cikmah ka ngaihsut ngei lo hi ei tua. A man le man lo bel kithei napi in maw? A hiang tua lian pen ngaihsut ngei lo kai ve. In tuni inah Topan kong kawcik tawn ding thupha pia ngiat ta hen. Pasian kihtakna i cih tua hi ziau ve. A neu sagihna, note pungin khang unla, leitungah tampi tak piangkhia in, tampi pha in khang un a ci hi. Ukna pia hia? Pia lo, tampi tak pha ding. Tam pha hia tun billion 8 val bang maw? A nuai simsuk ni ei. A neu 8 paninah 17 dong. Tua ciangin Pasian in Noah le amah tawh a om a tapate kiangah, en un, note le note khit a na suan le khakte uh le note tawh a om nuntakna a nei peuhmah vasate, innsate, note tawh a om leitung gamsa peuhmah, teembaw sung panin a paikhia zahzah peuhmah tawh ka thuciamna ka kipsak hi. Nuntakna a nei khempeuh tuicin tawh susia kik ngei nawn loin, leitungah susia dingin tuicin ka tunsak kik ngei nawn loh nadingin note tawh ka thuciamna ka kipsak hi, a ci hi. Tua ciangin Pasian in, hih pen kei le note le note tawh a om nuntakna a nei khempeuh kikalah mailam khang tawntungah thuciamna lim ahi hi. Mei sungah ka sakhi tuihup ka kaiksak a, tua pen kei le leitung kikalah thuciamna lim hi ding hi. Vantungah mei kong kaisak ciangin mei sungah sakhi tuihup a kimuh leh kei le note le nuntakna a nei khempeuh tawh ka thuciamna ka phawk ding hi. Tuite pen nuntakna a nei khempeuh a susia ding tuicin suak kik ngei nawn lo ding hi. Mei sungah sakhi tuihup a om ciangin, mei sungah sakhi tuihup a om ciangin keimah in ka en ding a, kei le leitungah a om nuntakna a nei khempeuh tawh tawntung thuciamna ka phawk ding hi, a ci hi. Pasian in Noah kiangah, hih pen kei le leitungah a om nuntakna a nei khempeuh tawh ka kipsaksa thuciamna lim ahi hi, a ci hi. Hol vawh le tua ciang hi. Amen. Ok. Pasian in thuciamna khat pia inah Noah te innkuan tawh bang pia hi? Sakhi tuihup. Tua pen mei lakah sakhi tuihup i mu ngei a? Mu ngei maw taw, rainbow maw taw, mu ngei. Tua rainbow pen tunah miten bangci zat hiam cih leh nu le nu, pa le pa a omkhawm tenah tua pen amau i logo a zang mawk ahi ve. A taktakah dawimangpa khelbawlna hi aw, Pasian pen dawimangpan mihingte zanga Pasian a lehdosak ahi ve. Pasian in mihingte bangzah tan sia ta leh, bangci bangci hi ta leh nidang cianginah tuicin tungsak nawn kei ning, tui tawh sawp nawn kei ning ci. Bang hang sawp nawn lo ding hiam? Ka kiciamna en vo leh cinah sakhi tuihup khat koih inah tua ka muh ciangin ka kiciamna phawk ning ci mawk hi. Amen. Leitungah tuicin a tung kik hia leh? Tui tawh si om hia? Nak tam lua maw taw. Nungkum lam khat bang hia, Dallas, Texas khua khatah maw taw, khangnote camp pai maw, youth camp pai. Tampi tak tui thakhat thu a khangin a si mang e maw. Pawlkhat bang singkung tung khawng a luang om maw taw. Singkung vuk ci mawk e tui in a khauh dan ding. Tua cianga tua i le bang hang tua tui, tuicinpi leitung a tung lo napi in tui tawh kisi veve. Tuni i theih mahmah ding thu maw? Pasian a kiciam zenzen hang tua kiciamna pen lim pataka net kul ahi ve. Bang tawh kiciam hiam amah? Jesu sisan tawh ei tawh hong kiciam le tua sisan bulphuhte bek a lot ding ahi ve. Tua sisan a bulphuh lote lot lo ding ahi ve. Leitung buppi lot nading thu om lo maw? Pasian hehna tawh. Italia. Tuicin tung nawn lo ding Pasian bang kiciam kei. Sakhi tuihup zong om. Kilakhia nai lo. A yang, mi tui kia. Tui khang tsunami khawng e Japan a maw. A khuakhua vuk hi ven. Tua tuicin in kei kuan ci ngam ding. A yang, leitung bup Pasian hehna tuicin pen Topan tungsak nawn lo ding. Amen. Ahi zong a thuak om veve maw? Tua mah bangin ah Pasian in kei kiciam ing ei, hih Jesu sisan tawh ka kiciam hi a ci hang a thuak om veve ding hi cih tua zong i theih ding thupi hi. Amen nakpi ci ve ua. Amen. Thupi e le guai, a neu 18. A neu 18 pan a bei dong maw, 28 dong. Tembaw sung panin a paikhia Noah tapate Shem, Ham le Jafet ahi hi. Ham pen Khanaan pa ahi hi. Hih Noah tapa thumte panin leitung buppi mi tawh hong kidim hi. Noah pen lokho masa pa hi a, amah in lenggui lo khat a bawl hi. Amah in lenggahzu ne-in kham a, a puanbuk sungah bangmah silh loin a lum hi. Khanaan pa Ham in a pa guaktangin a omna mu a, a pualamah a om a sanggam nihte kiangah a gen hi. Tua ciangin Shem le Jafet in puan khat la-in amau tegel liangko tuakah bang uh a, a nung le lamun pai-in a pa uh guaktang omna a khuh uh hi. Amaute in maingat lo uh ahih manin a pa uh guaktang omna mu lo uh hi. Noah a zukhamna panin a pilvan ciangin ama tungah a tapa Ham gamtatna thei a, amah in Khanaan in samsiatna ngah ta henla, a sanggamte sila hi ta hen. Topa ka Pasian in Shem thupha pia henla, Khanaan ama sila hisak hen. Pasian in Jafet pungsak henla, Shem puanbukte sungah amah tengsak hen. Khanaan ama sila hisak hen, a ci hi. Tuicin a tun khit ciangin Noah kum 350 nungta hi. Noah khan sung teng pen kum 950 hi a, tua ciangin amah a si hi. Kum bangzah nungta hi Noah? 950. Adam kum bangzah nungta hi? 930 bek maw? Adam sang bang kum 20 a tam nungta zaw maw? Bang hang? Pasian thu mang ai cia tam nungta zaw hi ve. Amen. Na gei a te kia Pasian thu mang in ci vo. Amen. Khai le hi tengah thupi mahmah om ei. Noah in lenggahzu kham ci miai mawi mawi, Pasian a kihta mahmah pan maw? Lenggahzu, bang hiam, lenggah kungte hong kho in ah, hong tuh, hong po in ah, hong bawl in ah, lenggahzu hong suah ci mai ni a, manlang in ah gen leng. Tua pen hong ne in ah, hong kham in ah, a guaktang in om. Thei nawn lo, kham lo ta. Tua ahih manin a tapa Ham in a hong muh takteh zahpih in ah, ka pa guaktang a om ci zahpih a, a sanggamte kiang va gen. A sanggamte gel in ah, Shem le Jafet in ah, tua pen a theih takteh va en lo in ah, puanzapi hong la in ah, kileh ngat, leh ngatsa pai uh in ah, a liangko tungah a pa en ngam lo in maw, a pa khuh, tua cia paikhia uh. A pa hong khanlawh takteh thei ahih cianga, tua in pen amau tu le ta nei ta hi ve, taten maw. Noah taten tu le ta nei ta hi ve. A pa Noah in a tapa min tawh sam ta hi ve, Ham pen maw. A tapa min bang ahi? Khanaan. I za ngei a Khanaan mite. Khanaan piankhiatna, Khanaan mite piankhiatna pa hi ve Khanaan. Ham pan maw. Hem pana piang hi na, aman a samsiat cianga Hem bel sawtvei nungta nawn lo ding a cia a tate khanga samsia hi ve. Tuna i theih kik ding, ei i nuntakna a man le i taten thupha ngah ding hi ve. I nuntakna a man kei le i tate samsiatna thuak ding hi ve. Tua pen nang tungah mu ding hi ve. Amen. Amen. Tunin Jesu hangin man ta hen. Amen. Amen. Nakpi ci ve ua. Hey. In hih tengah i theih gige dingah, thuciam thakah zong maw, zukhamna cih pen Topa deih, Kha Siangtho in deih lo ci ni, Topa ci leng pawlkhat tenah telhak sa in maw, Kha Siangtho in deih vet lo. Bang hang hiam cihleh Kha Siangtho in bang hanga deih lo hiam cihleh, Kha Siangtho i cih pen pil mahmah le nunnem mahmah le tei mahmah le i mailam ding a thei kha hi ve. Amen. Tuna zet in Jesu hon pa gumpa i sanna pen i lungsimah um inah i kam tawh i pulakte ngah a hia leh gupna. Na kam tawh na pulak masiah gupna ngah lo ci ahi aw. Amen. Pawlkhatten khel dawte Sydney dana tua le a pau thei lote bang cih ding cin. A pau thei lote zong a pau Topan zai ve. En i tel loh bek in maw, i theih loh bek in, naupangte zong pau bang gen a le ci i theih loh pi e. A hiang Topan thei ve gen nop uh maw. Amen. Amen. Nakpi cite Kha Siangtho in lawng ta hen. Kha Siangtho in deih lo i manin zukhamte, zu a kham uh takte bang ci, ut uh ta kipau hia? Hei, Jesu hon pa gumpa i san tak Topa aw, Jesu aw, nang pen ka gumpa le ka Topa nong sang hi. Na kamah na pulak takte Kha Siangtho na suang teng thei ve. A hia leh, tua mah bang Kha Siangtho in ah zu nek a deih loh a hang pen bang hiam cih, zu a kham uh takte a ut uh tua pau thei. Tua a pau theih uh takte Jesu pen ko kha henla, Jesu pen lehdo kha henla, ahih kei leh, hong um keng e, vat ci kha leh amau a theih loh hang a kam pan pusuak a cia Kha Siangtho tua pen mang ahi ve. Na tel uh e kong gen nop. Lauhuai khia mahmah tua ahih manin ah, hih tengah om teng a zang om nawn lo ding hi hang. Amen. Online pan zaten zong zu nete na om uh leh na ne nawn kei un. Na vangam na tan lawh ding dahhuai mahmah hi. Ka cihte pawlkhatte na a lehlam na ngai khan cin maw. Ahi zong phamawh kei e, tangtang mah kigen leng siang maw taw. I hem gengen taktak kitel lo, tangtang mah gen ding. Na neknek a, na kam tawh bangmah ci kei ning e, hih zu leng tawh bangmah ci kei ning e, tua zong Pasian awlmawh lohna hi aw. Langdona hi aw tua zong. Kei hoih kei ngei na cih tak ciang bek a langdo lo na hi. Mawh kei ding Topa kei hoih kei ngei na cih pen Topa langdo lo na hi ve. A hoih lo bek na hi ve. Ahi hang, hih ka hih le lang, bang ahi tua nei a, bangmah ci ken cia, na cih a, Pasian mai-ah na kam tawh na pulak leh Pasian langdo na hi ve. Tua pen Kha Siangtho dahsak ci ve Lai Siangtho. Kha Siangtho dahsakte bang ci Jesu in, mawh mai lo ci ahi aw. Italia? Amen. Amen. Nakpi cite Kha Siangtho thu mang ta hen. Halleluiah. Na sia ei maw? Hai lei tengah Noah in a tapa Hem pen samsia mawk a cianga a ta Khanan in ah a suan a khak khempeuhte, a sanggamte i suan le khakte i sila dia om ning ci maw? Hih Khanan pen a suan a khakte ka ettet takteh tua Khanan gama a om minam zong hi mai, tua teng bek hi lo. Tua pana hong pai suksuk maw? Khang sagih hiam, khang giatna hiam maw khat pan ei Sente zong tua pan piang ci maw, koi Mangte na kankan uh leh. Samsiatna pana piang hi maw, i theih lo kala. Ei Sen namte zong tua pana piang na ci maw koi ve. Hem pan maw? Sem leuleu pen a khang a kiat takteh, Abraham in ah a sawma khatte a piak maw? Melkhizedek a kici pen Sem cia Judah mite in a at ngiat a ve lai uh a. Na en leuteh Sem i nuntakna pen a et uh takteh Abraham ma pek hih Noah tapa hi in ah tua pen a mipong zong i biakinn sungah kikoih hi vok, koi lam na tung hiam thei lo, tua mipong pen suan ding a kaih zong zong mu zo lo. En leuteh tangthu maw, khang tangthu e. Adam pana khang tangthu in ah Sem i khang tangthu pen Noah pan kipan in ah hong paisuak, paisuak, paisuak tuicin. Bei paisuak uh ah Bible tausang paisuak, paisuak in ah Abraham a khua, a mipih, a sapih, a tuipihte a nusiat khit, thupha a san khit dong, sawma khat a piak khit dong na nungta lai ve siam maw? Khatvei ciang a lim ang suang ning, tua ciang thei nu cin maw? A Lai Siangtho kanten zong bel thei in cin. Tua ciangah Judah miten Shem pen tua Melkhizedek a kici pen hi ci lian uh hi. Bang hang hiam cih leh a khang kisim thei lo, sawt nungta lua hi cia. Ki-en kik thei lo, a nu a pa kithei lo. Bang hang? Ama nuntak donga Abraham hun lai khawng koici kan mawk ding, sau lua hi cia maw? Tuni i gen nop ahih leh Shem in thupha ngah, bang hang? A pan thupha pia hi. Amen. Jafet in thupha ngah, bang hang? A pan thupha pia hi. Amen. Tua man tuni in ei i hoih kei leh i taten thuak mawk a, ei i hoih leh lah i taten thupha ngah hi. Khang kilamdang din Topan thupha pia ta hen. Jesu khang a zom din Topan thupha pia ngiat ta hen. Amen. Khai leh a neu 10na, a lian 10na paisuk pak ni. A vekpi-in sim kei ni la, a lian 10na a neu 1 panin ah a neu 3 dong sim ni. Hihte pen Noah tapa Shem, Ham, Jafet-te suan le khakte ahi hi. Tuicin tun khit ciangin amau sung panin tapate hong piang hi. Jafet tapate Gomer, Magog, Madai, Javan le Tiras ahi hi. Gomer tapate Ashkenaz, Riphath le Togarmah ahi hi. Na khawl hi vo, hih tengah. Hih tengah a neu 2na na mu hia? Magog. Na mu kha uh hia, Magog i cih? Gog, Magog. Gal kidona om ding ci-a mangmuhna khawng Daniel khawng a gengente. Pawlkhat in pen Russia te hi a ci zong om maw? Hih scholar tampi takten Russia hi ci. A taktak ah pen Jafet i suan le khakte pen a taktak ah hih Turkey te khawng ahi ve. Mangkangte zong maw, hih Turkey te kiang pan a piang ci mawk ahi ve. Hih i Mikangte Turkish pan a piang ci mawk ahi ve. Hih Turkey te hin na ngaihsun leuteh, tu laitak Muslim gamah gal a hat penpen kua hiam cih leh Turkey ahi ve. Tua ciang i Pu Trump nangawn in va mai et a va pai liang maw, Turkey ah va hawh liang. Bang hang hiam cih leh Russia te sang amau galvan tam nei zaw ta ci tun maw? Nidangin bel Russia te tawh hi ding hi ci-in ah, Russia te a hih theih loh nading a bang hiam cih leh amau tapidaw gam hi maw ci maw? A sung uah Israel mite tampi om hi lai. Tua banah amau kiang pan Israel gamah ciah in ah Israel mite, Israel gamah tan nih dektak bang om ci ve aw. Mi maw, Russia pan a Israel gamah ciah. Ci mawk leng, tuate in ah bang hang gal kidopih mawk ding? Israel le Israel kua bang hang kia gal kido ding? Tua ahih man kei bang bel, min bang bang ci zong, Gog Magog kidona Russia hi ngei lo hi a ci kai ve. Hong khialsak zong man ciang, mawhsak zong man teh. Hih peuhmah kei, hih pen bel Turkey te hi a ci ngiat hi ngei, na ciamteh vo. Bang hang hiam cih leh, ngawng a tan ngiatngiatte om nai ve teh. Nidang a tapidaw gam ahi aw Turkey cih pen. Nungzuipite hun lai tapidaw gam. Ahi hang tun pen Muslim gam hi aw. Lauhuai khia mahmah. Tua ahih man tuni in ah ei zong i tu i tate Pasian thu i hilh kei leh a sawtna takteh bangteng piang ding ci kithei lo maw? Ei bang bel zong i taten Pasian thu um lai ci mai ni maw? Amen. Ei tun i tate, i tate kigen thei nai lo. Hia nuam lekte i tate kigen thei lo. Nunlaite i tate kigen thei lo. I tun tangvalte i tate ding kigen thei lo. Ahi hang tua nu le pate, taten Pasian thu um lai. Lungdamna koko un. Amen. Tua pen khangsimna khatna maw? A nihna ah koi pan sim ding hiam cih leh a neu 6na pan sim ni. A neu 6, 7 maw? Ham tapate Cush, Egypt, Put le Canaan ahi hi. Cush tapate Sheba, Havilah, Sabta, Raamah le Sabteka ahi hi. Raamah tapate Sheba le Dedan ahi hi. Sheba i zang hi a, Sheba kumpinu, tua pen kuate hi, mivomte hi ve. Mivomten ko Ham tate hi kei ung a ci hang ahi ve mau. Hih tengah Sheba kumpinu pen Solomon pilna hauhna en dia pai ven maw? Ahi a leh. Tua pen vom pha lua kisa dul hi ven maw, dul dedek. Ni bangin kap le leng kei. Tuate hi ve mau. A ei zong koici bang ngo hiam thei lo a hiang bel. Leipian tawh, leitang tawh kizui a maw. Khat hong gen leng, California Kawlte khat papi khangham khat hi, papi ka khangham khat maw. Mangte sa ken. Mangte sa, Mangpau, how are you ka cih leh. Kawlpau a, ni kong neng ci e. Ni kong neng ci, Kawlpau siam tuak sia cina. Myanmar saga belu tat da le. Ci pian nong kai ve, Kawlpau bang ci theih niam, ci pian kai ve. Kei Kawlte hing ci. Oh, ken Mang teng sa ka cih leh. Sama ni teh, ken Kawl an duh lo, Mang an bek duh ung ci e. Namdang mahmah. Mang an bek ka ne ci USA tun zawh a khangno a kipan maw. Kawl an duh lo ci a man. Mang an bek ka ne. Mang mel maw kai ve. Tua cianga tawm khat zong i Mang suah nop le maw, Mang an ne ni ci khat zong. Kal khat khat vei bek e. I Zo mel a piat lo din maw. Kal khat vei. Amen. Ka muh takpi kong ngen hi ei maw. A taktak ka muh ngiat. Ken Mangte sa. Mangpau va, va pi kem a Kawlpau ang dawng e. Tua pen, ken Mangteng sa ka cih leh, mi tampi takin ong sa ci. Ken zong ka ngaihsutsut takteh, ken Mang an ne zaw kai cia tua hang hin teng ci e man. Tua manin, a taktakin zong thu um mite maw, Pasian thu le la tam nek leng Pasian tawh kisun ding dan hi ve. Amen. Ei Jesu duh loh teng ne, Jesu ut loh teng hih. Zai cia kisun mahmah lo. A hiang Pasian tapa hing ci lanlan kei maw taw. Tuni a kipan kikhel dih hang. Amen. Na giate kiangah Jesu ut dan bekin ut tan ci vo. Hai le a neu 21 panin a sim leuleu ni maw. A tawp dong sim ni ei. A tawp dong sim kei ni. A neu 21 panin a, a neu 25 dong maw. Ok, simkhawm ni, 21 pan. Eber mi khempeuh pianna pupi Jafet u Shem sung panin zong tate hong piang hi. Shem tapate Elam, Asshur, Arpakshad, Lud le Aram ahi hi. Aram tapate Uz, Hul, Gether le Mash ahi hi. Arpakshad in Shelah kici tapa khat nei a, Shelah in Eber kici tapa khat mah nei hi. Eber sung panin tapa nih suak a, khat min pen Peleg ahi hi. Bang hang hiam cihleh ama hunin leitung kikhen hi. A sanggampa min pen Joktan ahi hi, Joktan ahi hi. Hih tengah thusim khat om ei. Piancil sungah i sim inah Pasian inah leitung a piansak inah tui in tuamcip ahi a leh. Tui in tuamcip in Pasian in tua ciang inah thu pia inah tui pen mun khat a omsak inah lei pen mun khat a omsak. Ahi hang tu laitak leitung pen leitang mun khat a om hia? A om hia? Om lo. Hih Shem i suan le khak pana kuang pai hiam cih Abraham teng pai ahi ve. I theih diam maw? Khang bangzah na hiam bel thei keng. Abraham teng pai ve Shem pan maw? Hincin ka gen nop ah hih Peleg a cih pen, hih Peleg hun inah, Peleg hun inah leitang kikhen ci mawk hi ve. Hih tangthu a gen zenzen hang a lian 11 pen Bible tausang hi ven maw? A lian 11 khit Bible tausang khit a, a neih tate aw hihte pen. A kinei tate ve. Peleg cihte maw? Bible tausang i sim nai lo zenzen hang Bible tausang man khit a, pau khempeuh kilamdan khit takteh a kinei pan a piang pan Peleg ahi ve. Tua ahih man Pasian in mi khempeuh, paunam khempeuh a thehthang khit takteh mite kikhen zelzul in nisuahna, nitumna, tuilu tuitaw kikhen bangin a om takteh bangci hiam cihleh Pasian in a kigawm kik theih lo leh leitang khen ahi ve. Nidangin leitang pen mun khat bek a om ahi ve. Cingnu, denak video kong khak pen hong lak o. Na neu leh. Na leute, leitang pen a tunga. Hih bang lian a ve leitang pen a tunga. Pasian piansak a. Tua pen damdam a kiphelkhap. Mi teng a kithehthang khitteh kiphelkhap in hih banga a om ahi ve. Tua hi ciangah i piandan, i omzia, i nek, i dawn, a leitang, a sa, a vot kibang lo. Tua hangah i mel i sate kibang nawn lo. I vom dan khawng, i ngo dan khawng kibang nawn lo. Kawlgam bek zong en bek va, Yangon a omte a ci uh zol pianin ngo pian e maw. Ahi a leh, ei Tahan dung lam khawng omte pen i ngo le zong vom ngo i ve. Dul pian maw tawh, ngo napin dul pian e. Kibang lo, bang hang? A khuahun e. Amau tuipi kia teng a ciah a ci a sau hoih maw. Nidanga Pasian in leitang pen tattata koih, tui tattata mai ve. Ahi hang hong khen ahi ve, bang hang? Gawm kiksak nawn lo ding mawk ahi mite. Tua ciah pawlkhat tenah minam khawng gawm ding a ci hang Pasian in deih lo hi ei tua. Tua dan kingah lo, gawm kingah lo. Topa khente bang ci? Tua ci koih ding. Topa gawmte tua ci koih ding. Amen. Amen ci ve vua. Ngeungau zezen kong gen ciang bek a. I gen nop taktak ahih leh Pasian in leitung koici bawl a, mihingte koici paipih a, tun ei koi tengah om hiam cih pen i theih ding. Topa in zong deih, ei zong i lunggulh ding thupi hi. Amen. Nidangin mihing kici khempeuh teng pen omkhawmin kithutuak lua ahih manin Pasian in khenkham hi. Bang hang? Kithutuak leng maw Pasian ki-awlmawh lo ahi ve. Ahi a leh, ahi a leh, kithutuak leng Pasian ki-awlmawh lo. Ngaihsun ni ve ua. Bawng khat, khua khat ahi zongin ah kithutuak lua leng kikhop ni khawng pawi bawl se hi ve. Biakpiak ni khawng pawi bawl se hi ve. Ahi a leh, na thei kha uh hia i mipihte? Hei, beh pawi khawng bang ci. Thupi mahmah i pawlpi sungah kha khawmpi khawng i neih takteh bawl sese hi ve. Ahi a leh, khuapawi khawng bawl sese. Tua pen a dangte pai le zong phatawm lai. A tua kha khawmpi a nei pawlpi a te bang pai lai ve. Tua ciang kithutuak lua leng maw, Topa kilehdo ahi aw. Topa phat ding nangawn kipelh ahi ve. Tua ahih man Topa in mite a kithutuak dinga a koih hi lo, tua i theih gige ding. Pawlkhat ten kithutuak lo, Pasian sungah kithutuak hi lo, tua dan hi lo. Paul te nangawn Pasian nasem khawm kithutuak lo hi ei. Barnabas te tawh na utna peuh pai, kei ka utna pai ni a kici uh ven. Hi lo maw? Tua pen Pasian aw za, Kha Siangtho i paipihte hi aw. Na sel ngam uh dia tua? Tua le kua mawh dia tuate? A nih uh a paipaina a om hi lai ve. Halleluiah. Kha mangthang man ziazia lai aw, mi cina dam ziazia. Ei kithutuak bangmah i hih zawh lopi. I khua nangawn kate khen zawh lopi. Sangin nangawn huhna ngenna suktai totai lai viang. I kithutuak bangmah hih zawh lopi. Tua sangin Topa tawh kithutuak zaw dih hiam? Amen. Nakpi citen thupha ngah ta hen. Amen. Nakpi citen thupha ngah ngiat ta hen. Tua ahih manin ah hih tangthu teng i et ziau takteh bang kimu thei hiam cih leh, khatna ah nang na hoih leh, nang hoihtakin na om leh na taten thupha ngah ding. Amen. Khangnote za vo. Na khangno kipat un ah Jesu pai nai kei leh, tua na khangno lian mah un ah limpha takin om vo. Zi hoih nei vo, pasal hoih nei vo. Suan le khak nei vo, limpha takin a hoih in om suak vo. Na suan na khakte kuaman pha lo ding ahi ve. Amen. Tua dingah no Pasian in hong zasak ahi ve tua thute maw. Ko a liansate bel gawl kawm suang kawm a pai khinsate pawl bel kikhek thei lo maw. Tuate bel Jesu kiangah huhna ngen a, tua hangah a na kitangtang ahi ve. Thu i nget zawh phat kei le piang lo i cia maw. Kikhauh pai tua lamah. A thunget lamah i hahkat kul ta hi tuate maw. Amen. Amen. Telsiam ni Topan thupha hong pia ta hen. He, thu ngen zo leng a ngenten ngah ciacia kingah veve leuleu ahi ve. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. He, tua ahih mana ei thunget hat ding. Tua takte zong khangnote limpha taka ngom ding hi uh teh. Phengtat lo ding, zulhzau lo ding, citak ding. Sang na kau le hong sang lai bawl ding ci le bawl ding, a mangngilh khong kineih nemnum lo ding, hi siset ding. A tua dong ciang na Pasian ngen ahi ve. Amen. Sang lai bawl ding tampi tak om napin vakvak kei mawk cih bang. Topan ngen ahi ve tua zong thu cihtak lo nai aw tua khong zong maw. Tuate kikhop khawng zong khangno hun nai tua zah tung ning cih pen limpha taka i theihsa. Nai bangzah le cih na Sia Tuang Neu kiang khawng dongdong lo ding. A nai kihihsa kifiksa pen a mu a hun a tung lian ni. Amen. Amen nakpi cite Topa thupha hong pia hen. Ei tua mah banga thunget hun khawng zong a lap lo bekbek ut lo ding, a lap ut ngiat ding. Amen. Na giatte kia thunget khawng na pai ciang lap in ci vo. Nai 10 lap lo na tet cin 11 khin leng lap tuan lo ding nau cia kikhin lo ai ve. Amen nop kei lua ia. Mi no kong cih nai lo. Midang tampi tak tua cia cia ka gen nop hi, sawt lo ta maw, no hi lo. Ei a te pi peuhmah kei. Ka neu a kipat ka tuah thu a cia ka gen hi ngei. Ei a te bel a lap vive maw. Nong suah vauvau la kipanpan hi sam ven. La kipat a bel nong suak ziahziah tai maw. Zunbuk hong na tum zuahzuah pong maw khuang. Hong mu khin e ko nong tum ta ci thei maw. Amen. Halleluiah. Tuate a tungah nai 40 na bel ua na mawtaw pei ua mailam pen huang sung hong lut nak le man hi ta. Tua bel a tung hi ta. Halleluiah. Praise the Lord. Nihna, nang thupha na piak leh thupha ngah ding na taten. Tua ahih manin zu kham lo ding hi hang pate nute. Zu bek hi zong hi lo maw. I lungsim amsak lo ding hi hang. Bangbang i tate i deih banga om kei zonga thupha pia ngiat ding. Samsiatna ngah henla thupha ngah kei leh mi cimawh in om leh kua tu kua ta hi a kici ei aw. Tua hi ciah kei tawh kisai keng na ciang nang pek lo ding, na min kilo ding. Tua ahih man tuni a kipan tate thupha pia thei ding Topan thupha pia ngiat ta hen. Amen. Amen. Pasian kihta ngiat ding. Halleluiah. Amen. Tua hi peuh leh mite tawh kilungtuak sangin, na veng na paam tawh kilungtuak ding na ut sangin ah Pasian tawh ki-uitui ding ut zaw in. Hih Lai Siangtho i sim takteh kei bang Piancil ka sim takteh Pasian ka kihtakna khang semsem ahi ve. Pasian ka zahtakna khang semsem. Pasian kihtak cih takteh maw, ui khawngin hong peh ding cia lau lua i kihtak dan hi lo, tua Pasian kihtak cih pen maw. Pasian kihtak cih pen bang hiam cih leh Pasian deihna bang nungta leng Pasian in thupha hong pia thei lo maw cih theihna pen Pasian kihtakna hi ve. Lau kei a, ton kei a, lum cipci bang hi lo. Pasian deihna bangin nuntak khuasak pen nungta zo hi na, khuasa zo hi leng, aw, Topan thupha hong pia hi lo maw? Na i sepna, aw, Topan a deih tam maw i cih pen Pasian kihtakna hi ve. Amen. Nasepna khawngah ei van lo khawng maw, tua company van khawng tuahsuk tuahto lutlut lo ding, ciahpih lo ding. Amen. Amen. Ei, dailen buka zial khat nangawn ciahpih lo ding. Pawlkhatte a zialzial a ciahpih, tua bang hih nawn lo ding. Amen. Ka nung hong zui vo. Ka guta nawn kei ding hi. Amen. Guta hi aw, tua pen hong thei le uh guta cinah a san tawh kizik a ve online ah. Nasep na siau hangah tua lamdung khawngah thahoih tentana Mangpau sia Mangkangte thahoih mahmah la bang sa le siam a huau kei ven maw. Nasep ngah lo. Hihte thadah hinte nasep hi lo, nasep kipia lo, bang hang? Company khawngah ballpen neng, temta neng, ciahpih uh cia kithei cia guta hi mawk ahi ve. Thupi het lo tua khawng, Walmart a temta nak tam lua. Tua ahih manin Topan hong kem ngiat ta hen. Amen. Zulzau lo ding. Hih Lai Siangtho i sim mah bangin nang limtak om leteh na taten thupha ngah hi. Halleluiah. Pawlkhatten Noah in zong zu ne ciang nek thei hi ci dan hi lo. A nek mana piahtana om tua pei theih gige ding. Halleluiah. Hihte khawng Pasian in ah ei hong hilh nop man khawng zong hi thei aw. Ei, ama mite thu hong hilh nop man khawng hi thei. Tua man tuni a kipanin Topa in ah ama lampi a tawn ngiat ding thupha hong pia ngiat ta hen. Mai-ah Bible tausang gen ni, tua bel kei zong tha ngai ngei Bible tausang maw. Amen. Halleluiah.